Baengh orn nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi aengx maaih kuv ziangh hoc aengx duqv cuotv daaih caux jienv mienh muoz-doic gapv jienv hnyouv, gapv jienv zeix, gapv jienv qaqv, aengx naaiv caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong. Camv hnoi deix maiv duqv cuotv daaih wuov caux Ziouv gorngv waac oc, caux mienh muoz-doic mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi naaiv ziangh hoc longx haic, mbuo aengx duqv lomh nzoih duqv daaih taux naaiv daaih juangc hoqc Ging-Sou. Singx Lingh zoux mbuo cing-nzengc fin-saeng, bun mbuo hoqc liuz haih bieqc hnyouv, caux Ziouv gorngv liuz waac, caux Ziouv jiu tong liuz, bun Ziouv nyei waac joux joux zaangh buangv mouz dauh mienh nyei hnyouv. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Mbuo se maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc dauh Tin-Hungh, nduqc dauh Singx Lingh. Zorqv cuotv dauh Ziouv, zorqv cuotv dauh Singx Lingh, mbuo maiv maaih ganh dauh fin-saeng oc, mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic ginv longc zuqc deix oc. Hnangv yie gorngv wuov, taan sou naaiv maaih deix mbuo haih taan dorngc taan peux aqv. Doqc mv junh doqc mv jauv, gorngv mengh wuov deix yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz. Tov mienh muoz-doic mbuo guangc zuiz ginv longc zuqc deix. Mv zeiz gorngv hnangv yie haih fai yie daaih njaaux mienh muoz-doic. Hnangv yie gorngv wuov se maiv zeiz. Yie zuqc hoqc, yie zuqc hiuv, yie zuqc caux Ziouv jiu tong camv nyei. Yie yaac mau, yie yaac maiv puix Ziouv nyei mienh, yaac tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Singx Lingh daaih jienv mbuo, bun mbuo hoqc liuz haih bieqc hnyouv. Mienh muoz-doic, laengz zingh haic Tin-Hungh. Mienh muoz-doic mv dungx la'kuqv zatv share oc. Zatv share, zatv like, zatv subscribe, zatv share camv nyei cuotv mingh bun dongh mv zeiz caux yie zoux guanh fai caux mienh muoz-doic mbuo haaix dauh zoux guanh zoux doic nyei mienh, bun mbuo haih maaih ziangh hoc haih koi duqv nqoi ninh mbuo điện thoại, koi duqv nqoi ninh mbuo โทรศัพท์, koi duqv nqoi ninh mbuo phone, bun ninh mbuo maaih buonc duqv caux mbuo juangc hoqc Ging-Sou naaiv, bun haaix dauh haiz ninh deix Ging-Sou waac. Naaiv deix Ging-Sou waac haih tengx duqv ninh mbuo, haih orn duqv ninh hnyouv, haih tengx ninh zorqv duqv cuotv ninh you nzauh, zorqv duqv cuotv ninh naanc zingh oc. Bun mbuo dauh dauh dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien, bun mbuo haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Hnangv naaic mienh muoz-doic, jiex naaiv daaih mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc taux Lomaa 6 zaang oc. Mienh muoz-doic, mbuo muangx gaax Ging-Sou hnangv naaiv njaaux mbuo oc. Jiex naaiv daaih mbuo hoqc bieqc Ging-Sou. Lomaa 6 zaang, domh nzaangc gorngv, mbuo duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Naaiv se domh nzaangc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv. Bun mbuo hoqc nyei, hnamv nyei, gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aqv. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic mbuo maaih noic diev lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Lomaa 6 zaang 1 yiemc. Wuov nyungc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv jienv faaux fai? Lomaa 6 zaang 2 yiemc. Zungv maiv zeiz. Ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc, mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Lomaa 6 zaang 3 yiemc. Meih mbuo hiuv duqv mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo duqv caux Giduc Yesu juangc maengc. Jiex leiz wuov zanc duqv caux ninh juangc daic. Lomaa 6 zaang 4 yiemc. Hnangv naaic, mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo caux Giduc daic mingh biopv jienv weic bun mbuo duqv siang-ziangh maengc hnangv Giduc daic mingh, Zaangc Diex yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor. Lomaa 6 zaang 5 yiemc. Se gorngv mbuo duqv caux Giduc juangc maengc daic, Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih hnangv ninh bun Giduc nangh daaih, mbuo yaac duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Lomaa 6 zaang 6 yiemc. Mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei loz-hnyouv zuqc caux Giduc ding wuov ziepc nzaangc jaax weic bun baamz zuiz nyei hnyouv zuqc mietc. Mbuo yaac maiv zuqc aengx zoux zuiz nyei nouh. Lomaa 6 zaang 7 yiemc. Weic zuqc haaix dauh daic mingh ziouc leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv. Lomaa 6 zaang 8 yiemc. Se gorngv mbuo caux Giduc daic mi'aqv, mbuo yaac sienx mbuo oix duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Lomaa 6 zaang 9 yiemc. Mbuo hiuv duqv Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Nqa'haav ninh yietc liuz maiv daic aqv. Haih daic nyei qaqv maiv haih gunv ninh. Lomaa 6 zaang 10 yiemc. Giduc daic weic bun zuiz maiv haih gunv ninh. Daic nzunc dorngx duqv yietc liuz. Ih zanc ninh ziangh jienv se weic Tin-Hungh ziangh. Lomaa 6 zaang 11 yiemc. Meih mbuo fih hnangv nyei, oix zuqc funx ganh hnangv daic mi'aqv nor. Zuiz gunv maiv jienv, mv baac meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc weic Tin-Hungh ziangh jienv. Lomaa 6 zaang 12 yiemc. Weic naaiv maiv dungx bun zuiz gunv meih mbuo haih daic nyei sin. Nduov meih mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc oix zoux. Lomaa 6 zaang 13 yiemc. Maiv dungx bun sin zaangc nyei haaix nyungc zoux zuiz, longc zoux waaic haic nyei sic. Daaux nzuonx oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh hnangv daic mingh mv baac Tin-Hungh bun aengx nangh daaih nyei mienh nor. Yaac zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh longc zoux horpc nyei jauv. Lomaa 6 zaang 14 yiemc. Zuiz maiv duqv aengx zoux meih mbuo nyei ziouv, weic zuqc meih mbuo maiv yiem leiz-latc ga'ndiev. Meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Domh nzaangc zoux duqv horpc nyei nouh, naaiv se domh nzaangc. Lomaa 5 zaang 15 yiemc. Wuov nyungc hnangv haaix nor zoux? Mbuo maiv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev, se yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Hnangv naaic, sueih mbuo baamz zuiz fai? Zungv maiv zeiz. Lomaa 6 zaang 16 yiemc. Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Se gorngv funx ganh zoux haaix dauh nyei nouh, muangx wuov dauh nyei waac, meih mbuo ziouc zoux dongh meih mbuo muangx wuov dauh nyei nouh. Hnangv naaic, meih mbuo zoux zuiz nyei nouh ziouc oix zuqc daic. Mv baac meih mbuo muangx Tin-Hungh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Lomaa 6 zaang 17 yiemc. Laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv zinh ndaangc meih mbuo zoux zuiz nyei nouh, ih zanc meih mbuo longc nzengc hnyouv muangx njaaux bun meih mbuo nyei leiz. Lomaa 6 zaang 18 yiemc. Tin-Hungh bungx meih mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv. Zoux horpc nyei jauv ziouc gunv meih mbuo. Lomaa 6 zaang 19 yiemc. Weic zuqc meih mbuo zoux baamh mienh, meih mbuo aqc duqv mengh baeqc. Yie ziouc longc buv-tong nyei jauv caux meih mbuo gorngv. Zinh ndaangc meih mbuo longc sin nyei nyungc-nyungc zoux zuiz nyei nouh, zoux laaix hlopv, maiv cing-nzengc nyei sic, gunv zoux gunv waaic. Ih zanc meih mbuo oix zuqc fih hnangv nyei fungx sin nyei nyungc-nyungc bun zoux horpc nyei jauv gunv nzengc meih mbuo, yaac benx cing-nzengc nyei mienh. Lomaa 6 zaang 20 yiemc. Meih mbuo zoux zuiz nyei nouh wuov zanc, zoux horpc nyei jauv maiv duqv gunv meih mbuo. Lomaa 6 zaang 21 yiemc. Zinh ndaangc meih mbuo zoux nyei sic, ih zanc meih mbuo nyaiv aqv. Zoux wuov deix sic bun meih mbuo duqv haaix nyungc? Zoux wuov nyungc sic se bun mienh zuqc daic hnangv. Lomaa 6 zaang 22 yiemc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bungx meih mbuo biaux ndutv zuiz, daaih zoux Tin-Hungh nyei nouh ziouc benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaic meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa 6 zaang 23 yiemc. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 6 zaang mbuo doqc nzengc jiex mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jauv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh mienh muoz doic mbuo lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv. Lomaa Sou 6 zaang mbuo se hoqc nzengc jiex mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, tov Tin-Hungh ceix cong-mengh ceix wuonh zaang buangv nzengc mouz dauh mienh hnyouv. Bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc da'haaix bieqc hnyouv da'haaix, bun mbuo caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong liuz, bun Ziouv nyei waac zaangh buangv mouz dauh mienh hnyouv. Mienh muoz doic aac, maiv dungx la'kuqv zatv share, zatv like, zatv subscribe oc, zatv share camv deix, share cuotv mingh bun dongh mienh muoz doic maaih deix maiv zeiz caux yie zoux guanh, caux meih mbuo zoux guanh cuotv doic wuov deix wuov, yaac share mingh bun ninh mbuo haih koi duqv nqoi, haih muangx, haih maaih buonc caux mbuo, haih duqv daaih muangx, maaih buonc caux mbuo juangc hoqc Ging-Sou yiem naaiv, bun haaix dauh haiz liuz deix Ging-Sou waac, bun deix Ging-Sou waac orn duqv ninh mbuo hnyouv, zorqv duqv cuotv ninh mbuo yietc nzauh, tengx ninh mbuo haih bouh duqv ninh sien fim faaux, zorqv duqv cuotv ninh naanc zingh, bun ninh mbuo dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien, bun mbuo yietc zungv maaih noic diev. Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng, maaih nduqc dauh mbuo se maaih nduqc dauh fin-saeng, maaih nduqc dauh Ziouv, zorqv cuotv dauh Ziouv, mbuo maiv ganh dauh Ziouv, zorqv cuotv dauh fin-saeng, mbuo maiv ganh dauh fin-saeng, mienh muoz-doic. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic oc. Meih mbuo zorqv ziangh hoc caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong. Ginv longc zuqc deix haaix joux doqc dorngc, doqc pioux, doqc daaih gorngv maiv cing, gorngv maiv junh, gorngv maiv jauv, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov mienh muoz-doic guangc zuiz. Yie se maiv zeiz haih daaih njaaux mienh muoz-doic yaac maiv zeiz. Yie yietc dauh zuiz-mienh, yietc dauh maiv puix Ziouv nyei mienh. Yie yaac zuqc hoqc, yie yaac zuqc hiuv nyei mienh muoz-doic, yie zuqc caux Ziouv gorngv waac jiu tong nyei. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo hoqc liuz, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv Ging-Sou waac oc. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc liuz yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac, bun mbuo dorh mingh corng, dorh mingh longc zoux gong yiem mbuo maengc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mienh muoz-doic oc. Nqa'haav laai naaiv yie buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv deix, yie buangh meih mbuo hoqc bieqc da'nyeic kang oc. Ih hnoi nyei jauv se nzengc mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx, Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun mbuo yiem duqv horpc, zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh.